Kan miphun ramchung ramleng ummi vialte nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hram ko hna seh. Ka min cu Salai Hebrew ka si. Tulio i kan ram kong he pehtlaih in Bawipa nih a kan duhpimi kong tlawmte ka chim hlan ah kei cu nan theih bantukin hlanlio zong ah hin ram kong biatak te a rak chimmi ka si. Le tu hi nikum ah Bawipa Pathian nih fak taktak in a van ka auh tikah hin biatak tein atu ah Jesuh Khrih dawtnak kong thawngṭha hi lamkam si zongah ka hmuh ka tonmi kip ah tette ka khang i cu dawtnak he cu tu hi ka kal cuahmah. Le hmasa cem ah van chim ka duhmi cu kan miphun kan dihlak, kan nu le kan pa nan dihlak cungah nawl kan duh hna. Hlanlio ah kei ka nun hi vawlei ka rak kal tikah phunphun hi volhpamnak, bia ṭhalonak, chiatsernak ban bia hna tam taktak ka rak chim tawn. Mah vialte zong kha Bawipa min tein van ka ngaithiam u law timi kha zaangfah nawl kan duh hna. Cu ve bantuk i hika hmun i ummi kan pa le rianṭuantu Pathian, Pathian a rian thiang ṭuan cuahmahmi hna USCBC kan pa le vialte zong Jesuh min in ngaihthiam kan hal hna. Nan cung i ka chim sualmi, nan cung i bia ṭhalo i ka rak chimmi vialte zong kha Bawi Khrih min in rak ka ngaithiam u timi kha zaangfah kan nawl hna. Le kan ram kong he pehtlaih in tawite Bawipa nih Cathiang kan zoh tikah a ka hmuhtermi le atu ah nun thup deuh in rawl utnak in kan rak kalmi chungah Bawipa nih a ka hmuhtermi hi tlawmte van chim ka duhmi a ummi cucu zei dah si ti ahcun Baibal ca van rel ka duh i cu Baibal ca chungah cun tlawmte Baibal ca van rel ka duh i chanrelnak uk hnihnak uk hnih chanrelnak A ngan pasarih a hme 14 cungah ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhum i thla an cam i ka hmai an kawl i an lam ṭhalo kha an i mel ahcun van khi ka rung thei lai i an sualnak cu ka ngaithiam hna lai i an ram cu ka damter lai timi hi Pathian nih ka nunnak ah biatak tein kan miphun caah bia a rak ka ruahmi um i cucu zei dah si tiah cun nihin ni ah keimah zong ram lei kam in kan ram dam seh tiah biatak te ai zuam ve mi ka rak si. Ka rak zuam tuk ruangah thong tiang zong nih a rak tlami ka si. Siko natein atutan ah Bawipa Pathian nih kan nunnak ah kan miphun caah zeidah a rak kan timhpiak timi kha atu lawng hi ka nunnak nih a rak pem. Cucu zeidah si tiah cun rawk ul lio ah khin Min Aung Hlaing a thihnak ding caah biatak tein thla ka rak cam. Le a ruang cu mah Min Aung Hlaing mihrut pa hi a kemkip lo ah kan ram cungah bum a thlak tikah sualnak ngei lomi kan khua kan pa kan khua hrawk an thi mi hi zapi nih kan hmuh ciomi kha si. Cu lawng man si lo i Kawl cozah hrimhrim nih Laimi kan dirhmun cungah le Chin miphun cungah zeitluk in dah a kan namneh timi hi caan saupi kei zong nih ka ra hmu i hi hi zeitindah tei khawhnak kan hmuh lai tiah ka ngakchia ka te zong i ka si khawh tawk i a rak zuammi ka si. A si ko natein atu ah Bawipa Pathian nih a kan duhpimi ka rak hmuh fiangmi Bawipa zong nih bia a ka van ka ruahmi cu zei dah si tiah cun atu tan ni Kawl ralkap hi tluk lawmmam an sualmi le an ṭhatlonak vialte hi Pathian nih timi cu keimah nih ka fialmi hna si tiah ti. Keimah nih ka fialmi keimah nih ka fial hna ruangah Hi tluk lawmmam an chiat an ṭhatlonak hi a si i khai Kawl cozah le Kawl ralkap nih nannih Chin miphun hna cu an namneh hna, an i zomhtaih hna. Cu ruangah keimah nih thluachuah innka kan awnpiak hna i ram thumnak ah ka ṭhimmi hna ka miphun kha kaa kip lo ah kan kuat hna. Chim duhnak cu khai kan kuatmi hna chung i fimthiamnak tampi nan cawn lai, nan fale hna nih fimthiamnak. An rak cawng an rak cawng lai. Cu fimthiamnak in cu kum 50 le kum 70 kum 80 kal hrawng ah hin a van um tikah ram hi sersiam ṭhan ding in Bawipa nih a kan duhpimi si. Tahchunhnak ah atu lio ah kan Laimi Bawipa dawtnak thawngin a ram thumnak ah doctor an tampi cang. Sibawi lei kam i doctor an tampi cang. Lawyer zong an tampi cang. Mu fimthiamnak lei tampi an kal thluahmah cang. Kei cu atu ah ka lungpiangmi pakhat cu van chim ning law atu i a ram thumnak i kan fale hi doctor hmumi kan fale hna khi Kawlram i ka thiam ko ai timi doctor minung pathum nih an tluk lo. Ka chim duhnak cu cutluk tiang hi Bawipa Pathian nih hin kan Chin miphun hi ramdang ah innka a kan on i thluachuahnak tampi ti tawi i a kan tawi. Hi vialte kan fimnak kan thiamnak vialte hmang in kan ram khi Pathian dawtnak le Pathian nih umpinak hmang in kan ram khi sersiam dih hmailei ah kan miphun hna nih tamara zong kan ṭuan lai. A lam kip in uknak lei zong khi kan miphun nih kan ṭuan dingmi kha Bawipa nih a kan duhpimi si. Le a si ko natein atu tan ah mihi cu zapi nih ngaih awk khi a har lai. Cucu zei ti ahcun Bawipa nih timi cu nan cung i ṭhatlonak a tuahmi Kawl ralhrang kha Ka miphun pawl hna nih fimthiamnak le thlacamnak le rawlulhnak le keimah ṭhawnnak in nan tei hnga dingmi si ko natein ṭhalonak kha ṭhalonak in nan lehrul caah Lai miphun, Chin miphun cungah ka lungtling lo ee tiah a ti. A pahnihnak ah kha i ṭhalonak kha ṭhalonak i lehrulnak ah khan zeihmah ai seng lomi Pathian chawl tiangin Khrihfabu chawl tiangin khoi ciammam i mi thahnak ah kan bawmhmi vialte zong hi Bawipa nih a duh lo. Cu si i Pathian rianṭuantu sathau thumi vialte zong nih hi kong he pehtlaih i Bawipa rian kaltak riangmang i kha ramkheng le raldohnak le mi thahnak ah ai ter vemi Pathian rian ka ṭuan ai ti mi cung zongah khan Bawipa a lung aa lawm lonak kha tampi ka ra hmu i cu ve bantuk i atu tan ah ka nunnak a rami cu zei dah si tiah ti si ahcun Bawipa nih a kan duhpimi cu ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhum i tiah ti. Atu ah caan tampipi um rih. Khrihfabu ki nih Khrihfa US ram ah hin ram thumnak ah hin Laimi Khrihfabu ki nih crusade kan tuah tuk cang, Pathian bia zong kan ngai tuk cang, camping zong tu le tu kan tuah. A si ko na te Khrihfabu a dam kho lo. Kan miphun zong a dam hlei lo. Kanmah ning tein kan si peng. Si ko na tein Bible nih timi cu hiti hin ka min in kawmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhumi tiah ti. Thla an cammi e tiah ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo kha an i mel ahcun tiah ti. Si Bawipa lei kha kan miphun dihlak nih rawh le thlacamnak i Bawipa lei kha kan dihlak kan i mel dingmi kha Bawipa nih a kan duhpimi si. Atu tan ah Khrihfabu kip ah ahoho ti loin Bawipa Pathian sinah pastor i Khrihfa upa i kan dihlak ngakchia i upa tiangin Pathian sinah sual ngeichi raw kan ut si ahcun Bawipa sin i a rami zaangfahnak kan hmu lai i atu nakin leh tampi kan i ruahmi nakin kan ram hi Bawipa nih a damter lai i tei kan duh tukmi le federal democracy hmuh kan duh tukmi hi Bawipa nih a kan hmuhpiak lai i Bawipa nih a kan pek hrimhrim lai timi kha van chim ka duh. Ramdamnak ding hi hriamnam si lai lo. Ramdamnak ding hi chawva si lai lo. Bawipa ṭhawnnak si lai. Cucu Bawipa ṭhawnnak cu khoika in dah ra lai ti ahcun kan miphun ningpi kan sualnak kan i ngaihchih i Bawipa sinah raw ut i thla kan cam tikah Pathian ṭhawnnak thawngin nihin ni ah kan ram cu pangpar bantuk in a par lai i ni bantuk in a ceu lai i kan zun ngeihnak vialte Bawipa nih lawmhnak i a kan thlenpiak lai timi kha tuzing caan ah nan sinah zumhnak in Pathian sin i hmuhmi kha van phuan ka duhmi si. Nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kaa lawm tuk hringhran. Amen.